it is a very dangerous conflict that could soon escalate way beyond even the borders of the Middle East. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa umemelele inkokheli zehlabathi ukuba zingasonga izandla zibukela ukunwenwa kombhodamo nemfazwe kumbindi mpuma. On Thursday, the 11th of April, I convened a meeting with the NSFAS board and informed them of my decision to dissolve the board. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqr Blaine Nzimande utandalazise izizathu zokuchitha kwakhe ibhodi elawula i-NSFAS. Molweni makhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa uthi imfazwe kumbindi mpuma inganwenwelwa kwezinye iingingqi zehlabathi. OkaRamaphosa uthi ukunwenwa kwabobundlobongela kubonakala kuyinto engaphepheka. OkaRamaphosa bethetha nonondaba ecaleni kwiphulo lakhe lokugaya inkxaso yonyulo eRhawutini. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa usenxe abaholi bomhlaba ukuthi bengabukeli nje kubhebhetheka udlame eMiddle East. I-Iran ne-Israel akubhebhetheke udlame izolo ekusihlwa. Umengameli we-ANC uRamaphosa uthi lolu dlame lusuka ngokuthi abaholi bahluleka ukuxazulula udlame phakathi kwePalestine kanye ne-Israel. We therefore call upon all parties to desist from escalating this conflict because it is a very dangerous conflict that could soon escalate way beyond even the borders of the Middle East. The world least needs a conflict that can escalate to these levels. So as South Africa, we have warned about this, and we are once again saying, let all actors desist from escalating this type of violence. It should not happen. We should not lose lives unnecessarily. Umengameli we-ANC uthi ukhetho angeke liphazamise imizamo yahulumeni yokusimamisa umnotho waseNingizimu Afrika. We are rallying the private sector and we are attracting investment. We are dealing with those impediments that we need to address, like electricity, the logistics, and a whole lot of other regulatory measures. So that is a concern. And of course, the depreciation of the rand is a concern to us and in government as well. uRamaphosa unethemba ukuthi iqembu lakhe lizophinde lilawule laseNingizimu Afrika emva kokhetho. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Umemelelo kuzibamba kubo bonke ababandakanyekayo umphathiswa wezobudlelwane namazwe angaphandle uGqr Naledi Pandor emva kohlaselo e-Iran kuIsrael ngobusuku bayizolo. Uhlaselo lwe-Iran lulandela uhlaselo lukaIsrael kumzozakuzo wase-Iran eSyria kwiveki ephelileyo. uGqr Pandor bethetha xeshikweni kwiphulo lokugaya inkxaso le-ANC eThekwini KwaZulu-Natal. Emkhankasweni we-ANC eThekwini, uDr Pandor uqhubeke nomyalezo wokuphemba ukuthula eMiddle East. Ethi ukuhlaselana kulesifunda akuphele bese kuqhutshekwa nohlelo lokuqeda impi kube khona ubulungiswa kubantu basePalestina. We urge restraint on the part of all parties, and we remind everyone that the core focus must be freedom and justice for the people of Palestine. Ngomgqibelo izwe iIran liphindisele kwi-Israel ngemuva kokuhlaselwa kwehhovisi lamanxusa alo eSyria. Because the real war that is being called for is a war against the Islamic Republic of Iran. And so we understand why they have exercised the level of restraint that they have done. uDr Pandor unxusa ukuba kuvikelwe i-United Nations nokuthi idinga inguquko ezimqoka ezizokwenza wonke amazwe azizwe emelelekile kuyo. We can never agree that one country becomes the director of all our international affairs. We prefer to be in a body where all of us have a voice. uDr Pandor uthi wonke amehla yobe ethe njo kusasa emhlanganweni ohlaka lezokuphepha lwe-UN ukubheka ukuthi yini engenziwa uqinisekisa ngesinqumo sakamuva ngokubekwa phansi kwekhala eGaza. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.
Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blane Nzimande uthi ukubhangiswa kwebhodi ka-NSFAS akuzuchaphazela ukukhutshwa kwemali-zibonelelo kubafundi. Bethetha nabamajelo endaba ePitoli ngesigqibo sakhe sokubhangisa le bhodi. Umphathiswa uthi ukuphanza kwabanye babasebenzi beli ziko ukuhlangabezana neemfuno zabafundi kudale uxinzelelo kubo neentsapho zabo. Umphathiswa uthi khange kube lula ukufikelela kwisigqibo sokubhangisa ibhodi ka-NSFAS nesibone kulahla ukasihlalo wayo umnumzana Ernest Khoza. As Minister, I have consistently raised my concerns and unhappiness with the outgone NSFAS board about the inability or failure of NSFAS to carry out and implement some of its basic responsibilities. Ebonakalisa ukucaphuka uGqirha Nzimande uthi iphanzile le bhodi ukwenza umsebenzi wayo watsho enika inkalo athi iphanze kuzo. The inability relates to the following: inability to fully implement the recommendations of the Werksman's report, key among which was the termination of the contracts of the direct payment service providers, which according to this report, the Werksman's report, were appointed irregularly. Also, the consistent inability to oversee payment of student allowances timeously by management. The inability to submit a corrected annual report to Parliament. Uthi khange abe nandlela mbini kwanyanzeleka ayichithe ze i-NSFAS esingatha isabelo mali sabafundi esingange 50 billion rand minyaka le wayifaka phansi komlawuli umnumzana Sithembiso Freeman Nomvalo. In view of all of this, and in terms of Section 1A and 1B of the NSFAS Act, on Thursday, the 11th of April, I convened a meeting with the NSFAS board and informed them of my decision to dissolve the board. It's an unfortunate decision because it's not nice to dissolve boards. Oleke ngelithi njengomphathiswa kudala ilumana indlebe nale bhodi ezama kubonisana nayo ngalemiba athi ifede kuyo nekhokhelele ekubeni bangayifumani ngendlela okanye bangayifumani kwaphela imali inkxaso abafundi kweleziko. Uthi inyaniso iyathethwa ibekhona wona amalungu ale bhodi ebezimisele kumsebenzi wawo kodwa obholele ecaleni kwakuyo benze ayabi ibhodi yesebenzayo. Obebhala kwindaba ze-SABC Ndingundimphiwe Gift Nongqotho. Abahlali basembalenhle Sekunda eMpumalanga babongoza umasipala iGovernment ukuba alungise ubuxhakaxhaka bogutyulo lwelindle kule ngingqi. Kufunyaniswe ukuba lo masipala uthululela ilindle kwimithombo yokunkinkisha amanzi. Inkundla kamantyi yaseBethal idle lo masipala 200 million rand ngokophula imithetho yezendalo. Ukuphuphumala kwelindle ezitalatweni kuthwaxa abahlali basembalenhle ngevumba elinganyamezelekiyo lelindle nokuchaphazela ngokumandla impilo nemo yentlalo yabo. Up until now the problem is getting worse and our concern is for our children. We can't even allow them to come out of the gate. Okuchitheka kwelindle kukwaqhoxa indalo kunjalo nje ukungaqokelelwa kwenkunkuma kuyawandisa nangakumbi lo mbhodamo. The main sewer pipes can't carry this load anymore. They have just connected everybody to the lines, not thinking that the volume is now overloaded and it can't carry on more. Umasipala waseGovernment uyavuma ukuba ineneni ukhona undonakele kubuxhakaxhaka babo bogutyulo lwelindle. Most of the issues that have been raised by the court order, we have addressed most of them. We are not done yet, but we are in motion. Ukanti ke lo masipala ukwayalelwe ukuba ulungise ngokutsha zonke izixhobo ezichongiweyo ingadlulanga eyomnga ukutsho uDisemba ka-2026. Kwalapha ezindabeni inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ugxeke kabukhali ukubulawa kwenkondekazi nabasetyhini abasemngciphekweni kweliphondo. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo leYouTube uthi SABC indaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo ukanti kunqaku lokuqala sithenge
Umongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa uthi imfazwe kumbindi impuma inganwenwela kwezinye iingingqi zehlabathi kwaye akubonakali into engaphepheka. OkaRamaphosa bethetha noNondaba ecaleni kwiphulo lakhe lokugaya inkxaso yonyulo eRhawutini. Usosibajikelele we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula uthi iqela lakhe lelona qela lifikelelayo kwizidingo zoluntu nelixhaswa luninzi loluntu loMzantsi Afrika. OkaMbalula uthi i-ANC ayinaxhala lamanye amaqela ezopolitiko angenela unyulo. Ukwathe ukuba i-ANC iphumelele kunyulo uza kuqhubeka nomsebenzi esewuqalile wokuphuhlisa uluntu loMzantsi Afrika. uMnumzana Mbalula begaya inkxaso kwihall Samson Sefuthe eButshabelo kwiphondo laseFreystata. Our strength as the ANC is talking to the people and not humbling ourselves, going to the people, spreading our manifesto. What is it that we are going to do? Others like to say, what are you going to do different? We are building on already the work that we are doing as the ANC. We know that the chief priority in terms of the work we need to do is to address the question of unemployment, high rate of unemployment, amongst our people, the cost of living, which our manifesto speaks to that. Iqela iForum for Service Delivery livakalisa ithemba lokuba liza kuba nawo amalungu kwindlu yowiso-mthetho yaseLimpopo emva konyulo jikelele lenyanga ezayo. I-F4SD bebamba iphulo lokugaya inkxaso emankwenga ngasePolokwane. For Service Delivery inhlanganisela imibutho emincinane noceba komasipala baliqela kweli. eLimpopo iForum for Service Delivery noceba komasipala eLitaba, iGiyani, iLipelenkumpi neMolemole. Umgqanzo weliqela kwesobunkulu baphathiswa eLimpopo uthi banethemba lokuba sisiseko sabaceba komasipala esakuzala amathokazi ukuze liqela lingene kwindlu yowiso-mithetho ephondo. We are 7 political parties in this arrangement. Then we don't doubt anything. Our people across the province, they are hands-on and telling people about this shortage of jobs, like the discrimination in terms of job restriction. So this thing is very, very important, and the shortage of water. iForum for Service Delivery kholelwa ekubeni inazo izicwangciso zokusombulula imingeni yokaniswa kwenkonzo kweli. The name speaks for itself. We are the Forum for Service Delivery. We are a community movement which is 80% service delivery and 20% politics. To the people of Limpopo, we are saying as Forum, we are coming guns blazing because we heard that Limpopo belongs to the ANC. We are saying, how can Limpopo belong to the ANC whilst people are sitting with unemployment and service delivery issues? There are many challenges, more especially of water. iF4SD iza kuzigqatsela unyulo lwenyanga ezayo eLimpopo, eMpumalanga, eGauteng, eFreystata, eMhlakoloni naseMhlantshona. Ivakalise uMothuki ngulubaphathiswa yephondo leMpuma Koloni Oscar Mabuyane ixeka ukubulawa kwenkonde namanina asesichengeni ebezimasa umncwabo omhlolokazi oneminyaka engama-70 ubudala odutyulwe kwikhaya lakhe lisemacwerheni kuQumbu. Ngokokutsho kosapho, umfi umakhulu Kholiswa Groom ongumhlolokazi wenkosi yalelali ebekunye nomzukulwana wakhe oneminyaka eli-16 ngethuba behlaselwa. Kuthiwa bahlaseli bakhaba ucango bophula nefestile ukuze bangene kwindlu ebesilele kuyo esisibini. Baye badubula uGroom izithongo eziliqela bembulala ngoko nangoko. Usapho lukhathazekile kwaye lucinga ukuba ukubulawa kwale nkondekazi kucwangcisiwe. Bavila baphandle waphuma bamkhwaza ngegama bathi Madlamini vula. Xa ivula babe beqalisa bedubula bangabona babezocango there's one bullet eyangena pha. Abahlali balelali bathi seyithanda ukuqheleka ngoku into yokubulawa kwenkondekazi kule ndawo yabo. Seyibuqheleka bekade kuyinto engekho kodwa imani senzeka ngoku xa sijongile nje esingazi noba zinto zeli xesha. Ngethuba ekhupha inkcukacha manani zolwaphulo mthetho ngoFebruwari, umphathiswa wokhuseleko loluntu uXolile Nqatha wathi luyaxhalabisa ulwaphulo mthetho lunobundlobongela olujoliswe kwabasetyhini nakubantwana. Ukanti inkulumbuso yephondo uOscar Mabuyane ubezimase inkonzo yomngcwabo wale nkosikazi. Ufunge wathi kuza kuqhutywa iphulo lokuphelisa yonke imipu engekho mthethweni kule lali.
xa siye siphulukane nomama abadala abangenawukwenza nto umntu abazixelela emizini yabo kusuke kungene abantu bababulale imbi kakhulu. Awukabanjwa mntu okwangoku kodwa amapolisa aphanda ityala lokubulala. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude emacwerheni kuQumbu. Sekuyiminyaka emithathu wabhubhayo uAnele Thembe, umzimba wakhe wawela phantsi usuka kumgangatho we-10 kwihotele yaseKapa ngo-April ngo-2021 ekunye nowayeza kutshata naye umculi werap uKenan aka Forbes. Kunyaka ophelileyo emva kokubulawa kaForbes kwathathwa isigqibo sokuba lo mba udluliselwe kwinkundla. Ulibaziseko ludala intlungu kusapho lakwaThembe. Owothusayo ukufunyanwa komzimba phantsi usuka kumgangatho we-10 kwihotele yodidi yaseKapa. Umzimba lowo yayingoka-Anele Thembe owayethandana nomculi ongasekhoyo uKenan aka Forbes. Oko usapho lwalushiyeke lukwintlungu nemibuzo engaphendulekiyo. For the family, we're still feeling so much pain. We're still feeling so much anguish out of the passing on of our daughter Anele. Uphefumle ngamapolisa asebenzisana nabo belusapho kodwa uthi zange beze kuye malunga nokubulawa kuka AKA. Never approached me and I'm not surprised. They've never approached me, but I have no doubt that they've investigated this matter quite thoroughly, and people who had any evidence, shred of evidence around what happened there, I'm sure. Ngethuba iSABC ibuza amapolisa ngezityholo zokungagunyaziswa kwamanqina athile, impendulo yamapolisa aseNtshona Koloni kukuba lo mbandela uphambi kwenkundla kwaye awazi kuphendula. Igunya abantu lolawulo lwemida lithi sisikhulo senqwelomoya OR Tambo esona besinabahamba abaninzi ngexesha lepasika kulandela imida waselibombo naseBeitbridge. Umkomishinala weBMA uGqirha Michael Masiapato uthi landile nenani labachithi ikhefu abebehamba ngenqanawa eKapa besiya kwindawo ngendawo. uGqirha Masiapato bethetha nonondaba ngeenkcukacha amanani zabahambi kwimida yeli ngexesha lepasika. Ngaphambili igunya abantu lolawulo lwemida lalibhengeze ukuba lityala amagosa kwibakala elisezantsi kumakhulu amane ongezelelweyo kweyona mida ixakekayo kweli ngempelaveki yepasika. IBMA ithi yahlola amaxwebhu abahambi ngeeteksi eziyi-1,893 nabebhasi eziyi-1,309 ngexesha lepasika. OR Tambo International Airport, Libombo Port of Entry to Mozambique, as well as Beitbridge Port of Entry to Zimbabwe, remained the top 3 ports which processed the majority of the travelers in terms of 528,042 travelers. In fact, OR Tambo facilitated the most travelers at 217,855, followed by Libombo at 157,069, and Beitbridge at 153,118 travelers. Lamagosa ethwaliswe uxanduva lokulawula ukungena nokuphuma kwimida ngeliqinisekisa ukuba bonke abasebenzisa imida ngabahamba basemthethweni benawo amaxwebhu afanelekileyo. Amagcisa athana ethemba lokuba urhulumente oza kungena emva konyulo uza kuba novelwano nenkathalo ngakubo kwaye aqonda indlela elisebenza ngayo icandelo lezobugcisa. Okukuza nanjengoko amagcisa afana nemvume yafumana ithuba lokuzenzela ingeniso ngakumbi ngexesha apho amaqela ezopolitiko ethe bhazalaleka inkxaso, kodwa kwathi yehlile kancinci inkcitho yamaqela ezopolitiko kulo nyaka wonyulo. Lifika ngaligalelekile ixesha lokuba amaqela ezopolitiko abe machaphechu egaya inkxaso. Kuchithwa iibhiliyoni zeerandi kwiinzame zokutsala abavoti. Amagcisa ke nawo afumana ithuba lokuzenzela ingeniso nanjengoko amaqela ezopolitiko esebenzisa wona ukutsala abantu kwiirali zamaqela ezopolitiko ohlukeneyo. It's very profitable sometimes when there's a budget. In most cases, we'll be paid like local artists, and even if we have earned our stripes, for international level, but we're still getting, your local rate.
Kodwa amagcisa asekuhlaleni athi kukula maxesha kanye apho baye babone ukuba bajongelwa phantsi nanjengoko benganikwa thuba kusetyenziswa imvume ezenzele igama nezisuka kude. If they can book a national artist to come and perform for local people, that means they do have cash, you know. Rather get Northern Cape people. If it's Namakwa, get Namakwa people to perform for Namakwa residents. Amagcisa athi anethemba lokuba urhulumente oza kungena emva konyulo uza kuzinika ingqalelo izikhalazo zabo kwaye abancede ukuphuhlisa elicandelo. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe senikhumbuza zangomso sizanoxa bethu ngesizulu usuku bentsolo.